dziewczyna. Tutaj są 4 dziewczyny. Chłopak, A po czym stwierdzasz? dziewczyna. Po niczym, zgaduję. Jak się z tym czujesz, Wojtek? Źle. Czemu? Bo ja chcę, żebyś była Kasią, nie Kajtkiem. Nie boisz się? Nie. Kompletnie. Nigdy przez całe moje 23-letnie życie nie pomyślałam o sobie, że jestem kobietą. Bo dla mnie jesteś ukochaną córką. Nie masz ochoty się na niego wydrzeć? Chyba cię nienawidzę! Jeszcze głośniej. Chyba cię nienawidzę! Jeszcze głośniej! Chyba cię nienawidzę!